Eb' li xtz'iib' li apóstol Pablo nokohe'xb'oq chi xyu'aminkil li qapaab'aal rik'in li Kriist. Sa' li hu Colosenses ut Filipenses nokotzolok chirix li paab'aal ut sahil ch'oolejil. Sa' li hu Corintios, jun komonil ut rahom. Sa' li junjunq chi iglees, li Dios naxkawresiheb' lix tenamit ut anaqwan li raatin toj yo ajwi' chi aatinak sa' li qayu'am. Tzolok sa' li Santil Hu rik'in xSara Lux. Jun li ch'oolej li yalb'il, a'an li naxjolomi li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Laj Timoteo nawb'il naq a'an ajwi' kik'amok li esil a'in reheb' laj Filipos ut li apóstol Pablo ki'aatinak chirix li saaj winq a'in sa' li hu Segundo de Timoteo 4:5 naq a'an ajwi' jun aj k'amol chaab'il esilal chan. Kitaqlaak aran Macedonia xb'aan li apóstol Pablo chan li hu Primero de Tesalonicenses 3:2. Ut ink'a' nawb'il jarub' sut tz'aqal kiwulak ajwi' aran Corinto A'in naqataw sa' li hu Primero de Corintios 4:17 ut 16:10. Rub'elaj a'in, laj Timoteo kik'anjelak ajwi' rochb'een li apóstol Pablo ut laj Silas aran Corinto. Chirix a'an kik'anjelak ajwi' aran Éfeso. A'in naqataw sa' li hu Primero de Timoteo 1, 2 ut 3. Li apóstol Pablo kixye chirix laj Timoteo a'in sa' li hu Filipenses 2:20 xb'aan naq maa'ani wank wik'in jo'kan ta xna'leb', maa'ani nak'oxlak chirix laa'ex jo' a'an. Xek'e reetal. Li yooko chixtawb'al ru arin, a'an naq laj Timoteo jun naxwotz li jun chi k'a'uxej ut li jun chi na'leb' li jun chi eek'ahom ajwi' rochb'een li apóstol Pablo chirix li paab'aal ut li xrahom ajwi' rik'ineb' eb' li junjunq reheb' li iglees. Kixye naq laj Timoteo chanchan tz'aqal laj Pablo xb'aan naq junelik naxk'e xch'ool xtaaqenkil li Kriist, naxyal xq'e xwotzb'al li chaab'il esilal rik'in naab'aleb' chik ut junelik ajwi' nak'oxlak chirixeb' eb' laj Filipenses. Ut k'aru xyaalal naq li apóstol Pablo yoo chi aatinak chi jo'ka'in chi chaab'il tz'aqal chirix laj Timoteo? Ut k'a' chik ru naxye chirix ajwi' li saaj winq a'in? Sa' li hu Filipenses capítulo 2, versículo 22, naxye chi jo'ka'in, A'ut laa'ex ak nekenaw xchaab'ilal li xna'leb' laj Timoteo, kama' junaq alalb'ej chiru li xyuwa'. Jo'kan naq kik'anjelak wochb'een chirix li chaab'il esilal, chan. A'in naraj naxye naq li xch'ool li winq a'in ak yalb'il chik rix ut nawb'il chik chirix naq li xch'ool tiik ut naxq'axtesi rib' chi xb'aanunkil li xk'anjel chi tz'aqal re ru xb'aan naq a'an li xk'utb'esihom chaq najter, a'an ajwi' li toj yoo chi xb'aanunkil, jo'kan naq nawb'il ru xb'aan li apóstol Pablo li saaj winq a'in. Li apóstol Pablo moko ki'aatinak ta yal chi jo'kan chi ink'a' ta naxnaw li k'aru yoo chi xyeeb'al, xb'aan naq ak rilom chan chaq ru li xk'anjel laj Timoteo ut jo'kan naq ki'aatinak chi jo'ka'in chirix li xch'ool ut li xchaab'ilal ut li xseeb'al jo' ajwi' li xk'a'uxl re xwotzb'al junelik li chaab'il esil rik'ineb' li juntesal. At was wiitz'in, li qayu'am ch'a'aj ajwi' sa' ruuchich'och' ut li xyu'am laj paab'anel jo'kan ajwi'. Wan naq nayale'k qix, wan naq nayale'k li qak'a'uxl, li qana'leb', li qach'ool. Ut aran naq nawulak li hoonal re xk'utb'esinkil chan tz'aqal ru wanko, ma tz'aqal chaab'il chik li qach'ool, ma us ilb'il xb'aan li Qaawa' Dios, k'a'ru neke'xk'oxla li juntesal malaj k'a'ru naxk'oxla li Qaawa' Dios chiqix. Naq eb' li hoonal ch'a'aj neke'wulak sa' li qayu'am, a'aneb' tana li naqaye xhoonalil re xk'utb'al anihin, k'a'ru li k'uulanb'il malaj k'a'ru li xokxo sa' li waam, a'an li nawisi sa' xhoonalil naq nawulak li yale'k sa' lin yu'am. Wi naq neke'wulak li hoonal naq nokohob'e'k, naq neke'aatinak ink'a' us chiqix, naq neke'xye li tik'ti' malaj li k'a' chik ru chiqix, chanru nokochaq'b'en, k'a'ru li naqak'utb'esi sa' li hoonal a'an? Wi naqak'utb'esi li kuyum, wi naqak'utb'esi li rahom, wi naqak'utb'esi tuulanil ch'oolej. Yooko chixk'utb'esinkil naq lix Musiq' li Qaawa' yoo chi k'anjelak sa' li qayu'am ut yoo chixtiikob'resinkil ru li qach'ool ut xsaqob'resinkil ru li qaam chiru li Qaawa' Dios. Ut rik'in a'in naqak'utb'esi lix jalanil li qayu'am rik'in lix ch'ool li ruchich'och'. K'oxlan anaqwan, jarub' sut xate'xhob', jarub' sut xate'xmajewa chi maak'a' rajb'al, jarub' sut xe'xyoob' aatin chawix, malaj xe'xyoob' junaq li ch'a'ajkilal sa' aak'ab'a', chanru xatsumenk, ma aakuyum xnumsinkileb'? Ut wi toj wank li neke'ch'a'ajko' chawu xnumsinkil, Patz' laatenq'ankil, at was wiitz'in, re li Qaawa' Yos. A'an tixk'e aawe laakuyum ut laarahom, ut a'an taakawresinq aawe sa' li xnimal xhoonalil li xkab' k'ulunik li Qaawa' Jesus. Jo'kan naq, wi toj wank k'aru li tento taayal wi' aaq'e chi xk'anjelankil anaqwan, b'aanu. Ut matk'oxlak chi xsik'b'al li Qaawa' Yos, xb'aan naq a'an maajun reheb' li ralal xk'ajol naxtz'eqtaana. A'an naraj b'an qakawresinkil chiqajunjunqal xb'aan naq maajun naraj naq taasachq. Li Dios chosob'tesinq aawe, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.